nu kamari menangna 500 jadi 500 hiji. Itu berubah. Kenapa bisa jadi menang 500 jadi 500 hiji? Ku semangat. Lah ya mah kamari mah semangatna nilai 60, mah males lah. Udah sebagai kolot turun. Jadi turun. Itu namanya orang yang tidak dapat Lailatul Qadar. Zaman upati jeung Lailatul Qadar mah poe Rebo jeung poe Kamis beda. Lamun Lailatul Qadar poe Rebo, poe Kamisna berubah. Nu kamari mah cemberut, anu ayeuna sumringah. Itu dapat orang yang dapat Lailatul Qadar. Lain jamal dapat Lailatul Qadar mah pati mujeng langit, pati mujeng jurik lain. Jama anu berubah di kamari nilainya 60, sekarang 60 lebih. Nu kamari sok cacarek isuk mah henteu eta dapat orang Lailatul Qadar. Anu kamari henteu ramah ayeuna jadi ramah, itu namanya orang yang dapat Lailatul Qadar. Ulang tahun baru Masehi selalu diperingati oleh nasional maupun internasional. Kembang api, mercon, orang mainnya memperingati tahun baru Hijrah, murak takir. Hampura nangke murak takir. Itu takiran mulai dibagi ke jajan. Takir nu dibagi ayeuna. Urang intina ngabagi takirin. Takir nang kudu dahar di dieu. Saya aya da bunung tadi ditulis menuna cuma celem gandul. Teu naonnya. Bukan celem gandulnya tapi kita kebersamaannya. Solidarity. Ketika kita coba dengan celem gandul kau semangat, besok celem kebo suatu saat. Mudah-mudahan hari pertama luhur heula engke lamun anjlok isin. Enak gandul heula besok jagong naik kan gini kan jago dan sebagainya. Orang yang bagus itu yang naik terus, berubah terus. Jadi semangat bekerja semakin lama semakin berhasil. Ketika tidak berhasil, orang dapat Lailatul Qadar itu mengeluh. Tidak mengeluh. Ini selang kuning. Nanti, siapa yang berani cerita tentang selang kuning nanti? Pak Nasikun, apa Pak Saiman yang usia paling sepuh di sini? Pak Nasikun ya. Nanti Pak Nasikun cerita. Nah, sih selang kuning. Bahwa lama liwat jama liwat kadio muaran sieun. Ieu kuburan, enak kuburanna dibikin babacakna dibikin leungit. Besok nih suatu saat dibangun lah babak kuburanna rata kabeh aya kijing nu gede luhur di kijingna rata saltik ewa lah parendek kabeh. Kalau rek memberi perubahan di makam ini kemarin ngomong-ngomong jeung Pak Nasikun eta tangkal kambojana dipendekan teh diganti ku tangkal buah. Pak Nasikun setuju teh lamun warga Salawungi setuju kalau meuli bibit buahna kelak di kuburan buah-buahan. Kecekan ngomong pun buah-buahnya digoroyok ku budak justru gara digoroyok ku budak. Jadi kuburan resik baik itu baik itu kemarin usul pohon jambu. Besok saya insya Allah beli pohon jambu di masa melakna kudu mangsa kapat. Ulah ayeuna melakna. Kayak kapat mah tanggal 18 September. Ayeuna tanggal 18 Juni sampai 1 Agustus mangsa kasa, mangsa ke-1. Terus mangsa kedua, mangsa ketiga, mangsa kapatna tanggal 18 September. Ya Pak Ahmad kurang cong melak buah di makam Salang Kuning. Berubah dari dulu makam bojaman teh pakai burudak goroyok budak kan, sepelak jambu, ayam duku umpamanya. Kalau tidak menyalahi, menurut saya tidak menyalahi pohon-pohon nama ya. Pohon-pohon itu tidak menyalahi lah. Yang penting jadi makam itu tidak jadi angker. Justru keramat. Keramat itu karomah. Ada makam angker sion itu. Justru makam itu tidak angker tapi keramat, karomah. Nah, itu sok bari dibuka kalau ngomong nanggus langsung murak. Akhirnya lala ieu nu kabeh laki ke tumpeng mah di dieu simbol wungkul. Bapak Ibu, mari kita berubah untuk menjadi lebih baik. Selang kuning ngomong bahwa disebut negeri marginal mah negeri di pinggir. Insya Allah semakin ke tengah kebudayaannya. Ke tengah kebudayaan situ kumaha nu sabab masjid kabeh lain. Masjid mah urusan pribadi. Zaman nu bagus mah unggal poe ke masjid tarang samaning hideung, calana samaning cungklang lain.
muaran orang berpengalaman apa namanya ibadah eta hablum minanasnya itu 80%. Hubungan antar manusia. Kalau hubungan hablum minallohnya itu hanya 20%. Bisa subuh, lohor, asar, maghrib. Penting itu. Tapi yang paling penting serawungnya dengan tetangga. Mere nak tetangga, mere sari, mere bunga dan sebagainya. Begituna kurang semangat bersama-sama mengetengahkan masyarakat Salangkuni yang dulu dianggap margin, pinggir, besok ke tengah. Nah, tokoh-tokoh Salangkuni ternyata ketika saya amati sebenarnya hanya belum dipapankan, encan dipapan, kan nggak dipapan karena jadi maju bersama-sama. Begitu naik boga ketua RT masih muda bisa memberikan motivasi dan sugesti kepada kita bersama-sama. Sebagai kita mah tidak formal banget ini Pak RT ya. Saya mohon sambutannya Pak RT walaupun sebentar, nanti sejarah Salangkuni oleh Pak Ikun juga sebentar. Monggo disambung dulu ini. Sambutan dari ketua RT dulu. Biar saya tidak melangkahi pemerintahan terkecil di Indonesia itu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Yang terhormat Pak Takrib, yang kepala dihormati, selamat datang Pak RW. Yang kau hormati Pak RW, yang saya hormati Ketua RT 01. Selamat malam Ibu-ibu, Bapak, semuanya dalam keadaan sehat semua. Kiranya sambutan dari saya nggak panjang lebar, cukup sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Tapi kahar dia sina pandan. Nah, lamun tadi nu kaula ucapan Jayabaya mingkar mingkur ring angkoro akarono karna marti siwi sinawung resmini kidung sinubo sinukarto naon artina. Mingkar mingkur ring angkoro, menghindarlah dari kemarah-marahan, menghindarlah dari percekcokan, menghindarlah dari pertikaian. Mingkar mingkur ring angkoro akarono karena martisiwi, ketika di sana akan terjadi tarbiyah, akan terjadi pendidikan, akan terjadi pemberitahuan dari orang tahu kepada orang yang tidak tahu. Sinawung resmining kidung dengan ucapan-ucapan yang penuh keindahan. Jadi ibu-ibu, bapak-bapak, kabudak letik ulah ngomong anu henteu indah. Tahu ya, bahasa yang indah dan tidak indah tahu ya. Bahasa binatang itu tidak indah. Budak kajian teh bodoh, nemen ke ulah sampai di goblok gitu. Itu akarono karnati si sinawung resmining kidung dengan ucapan-ucapan yang indah. Kenapa untuk apa? Untuk sinubo, sinukarto, untuk menjadi kesejahteraan. Ulah keneh kumisna kandel cacarek. Ulah keneh pangkatna luhur cacarek. Ulah keneh dunyana ngaplak kapoe pamer-pamer wungkul. Jadi jama pamer jeung jama sombong dosana gede mana? Gede sombong. Kalau pamer mah boga temenan nang diucapkeun ke orang lain yo aing boga sawah sakieu, aing mah boga mobil sakieu. Ning boga temenan itu warna pamer. Tapi ketika pamer henteu mere berubah menjadi sombong. Sombong mah anu henteu boga pemana kaula mau boga mobil Alphard, bogana mung R3. Kalau dipoto hareupeun Alphard di status kedua faktakeun mobilnya Alphard. Padahal mah eta mobil batur, arna sombong. Tapi lamun kalau dipoto na hareupeun R3, mobil kaula pamer. Ketika pamer orang Salangkuni lempang kaula mau dibatakan numpak, eta berubah jadi sombong kaula. Sombong lebih gede dosana. Tahu ya? Jadi tahu maksudnya antara pamer dan sombong. Ari ibu-ibu berani pamer, bapak-bapak berani pamer, agar pamer itu tidak berdosa. Bikin sebagian pameran orang kanu nyahoeun, kanu diomongkeun.
lain dibikin sawahna Mas Edi, lain sawahna lega, sawahna lain parena ketika panen dia kita menang libera 5 kilo. Eta pamer yang berpahala, gitu ya. Mau susuganan gitu, susuganan gitu. Jadi kurang sedikit membedakan antara pamer dan sombong. Ari sombong mah babar belas, yang ngedeng-ngedengkeun, maratara, barijing nyerekan, itu karena sombong lebih tinggi dosana. Namun pamer dosana saeutik, tapi lamun tas pamer henteu merek jadi sombong. Nah kok gitu, nah orang sedikit-sedikit berubah, ingin berkembang Selang Kuning. Tokoh yang paling dituakan di sini Pak Nasikun ngomong di depan berapa menit sih? Oh, ya tentang sejarah Selang Kuning. Yang jadi pabrik bata, pabrik gendeng berarti dia karuhuna orang Kebumen. Anu dia anak incuna jadi tukang Paledang berarti anak karuhuna orang Pasir Purwokerto. Anak dia tukang kayu, tukang mebel berarti orang Balekulang. Anu hendak jadi nanaon, dia orang meni. Sini Pak Manasikun. Dia orang meni mau maksudnya orang mana baik gitu. Ya Pak Ikon. Lumayan. Yang ngomong mana Selang Kuning itu betah teman mau jadi kurungsep gitu. Ya dia. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Alhamdulillah, wasyukurillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, wala hawla wala quwata illa billah, amma ba'du. Anu kala pi hormat Bapak Takrib sekeluarga, Ketua RT, Ketua RW, sepuh tidak sepuh, tokoh masyarakat, tokoh agama, tokoh alim ulama. Pertama, mangga urang panjatkeun puja dan puji syukur kehadirat Ilahi Robbi anu parantos mamparingan sabaraha nikmatan ka urang sadaya. Alhamdulillah di wengi ieu wengi anu selalu bersyukur, bahagia. Mudah-mudahan ayana bersyukur jeung bahagia urang bisa mindah tampian tina kadina urang ngalakonan kagorengan. Mudah-mudahan urang kaharepna nyieun kahadean. Salawat salam semoga terlimpah surah ka junjungan urang Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka keluarga sahabat, dan mudah-mudahan urang sadayana kaing sahabat dihadiri kiamat Allahumma amin ya rabbal ampura di dieu ka urang ngawakilan urang Selang Kuning atau warga RT 03 RW 07 erek mere nyaho sekelumit tentang sejarah Selang Kuning. Kurang lebihna kieu. Baheula zaman penjajahan Belanda, bangsa Indonesia khususnya urang Kebumen ieu di tokoh masyarakat atau tokoh pesantren Sumolangu eta bisa ngaberantas penjajah anu aya melewat di stasiun Wonosari mau pakai alat bedil. Jadi ku kabisa atau ilmu para santri baheula bisa numpas para penjahat anu sabaraha kitu, sabaraha gerbong dari tanah. Ku kituna sehubungan penjajah eta hayang ngajajah terus. Jadi hayang nyaho je urang mana ti mana kok bisa ngalawan kaula anu perlengkapan senjatana lebih canggih. Akhirnya aya salah hiji jalma, eusina jalma kan seneng jeung mau seneng. Anu mau seneng nyaritakeun bahwa anu ngaberantas Belanda di Wonosari ieu eta santri pondok pesantren Sumolangu. Akhirnya kucarita ieu singkatna pondok pesantren Sumolangu ieu diberantas ku penjajah. Akhirnya waktu itu santrina kocar kacir lumpat ke daerah urang daerah Kulon sampai Jawa Barat. Rasa geusna lumpat ke situ ka dieu aya tokoh masyarakat atau santri nu ti Kebumen cicing di Selang Kuning. Kurang lebihna 1830.
Nah, pendiri Salang Kuning anak Tatarukah nyata almarhum Aki Soma sekeluarga berikut Jaila. Jadi menurut cerita anu tadi lumpat itu teangan-teangan pekiprah di dia ngadiri nani artinya Tatarukah di dia ieu beunang deui zaman harita. Akhirnya tokoh masyarakat anu barek hijrah ka dieu ti Kebumen ditangkap ku pemerintah. Sanggeus ditangkap pemerintah selesai dalam menurut nama di penjara. Balik di penjara akhirnya di dia keluarga Aki Soma yo Tatarukah sampai jalan nu tadina mau aya jalan ka hareup ku sebab dia aya produksi genteng waktu itu. Jadi masyarakat di dia kumaha carana supaya gendeng ieu bisa dibawa ka hareup. Alhamdulillah atas perjuangan beliau akhirnya bisa jalan walaupun mau jika ayeuna baheula mah jalan bawa riwul jalan kebo lah gampangan ku sebab dia angkutan baheula amun arek nganterkeun material gendeng pemana ka Cigaru majenang ka selanjutna eta make gerobak sapi. Begituna sekali deui kalau bersyukur atas nikmati Allah Subhanahu wa taala bahwasana ayeuna tanggal 1 Suro 1446 Hijriah berketepatan dengan tanggal Masehi tanggal 7 Juli 2024. Begituna sekali deui kaula nyuhunkeun pidoa ti para sadulur kabeh mudah-mudahan masyarakat Salang Kuning umumna khususna warga RT 03 diberi keberkahan iman, keberkahan rezeki, diberi keselamatan dunia dan akhirat. Allahumma amin ya rabbal alamin. Tadi pohon di sekolah bahwa Pak Takrib dia menceritakan tentang Salang Kuning. Salang Kuning eta Pak Takrib sana salang kuning sandat. Jadi zaman baheula mah mau aya jiga ayeuna aya lemari naon tempat kejo gitu. Jadi nu arana salang eta baheula. Salang eta keur ngabeget naon keur ngabeget boboko nu aya kejona dicantelkeun. Nah, kira mau kusireum. Jadi intina kurang kudu inget kanu yen hirup eta mah nasiloka lah. Begituna sakali deui kalau nyuhunkeun ka para sadulur kabeh mudah-mudahan ayana peringatan Hari Islam atau 1 Suro 1446 mudah-mudahan mere keberkahan bagi urang sadayana bisa memindah tampian nu tadina urang ngalakokeun kurang hade mudah-mudahan kapayuna orang bisa ngalakonan hade. Sakitu sambutan ti kaula kurang lebihna kalau manusia biasa seueur kakirangan kahilapan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Luar biasa. Tenyangka dula tepuk tangan untuk Pak Nasikun. Ini cikal bakal besok ke depan kita menghidupkan Salang Kuning. Di tokohnya udah nggak usah banyak tokoh, cukup 1-2 tokoh. Sekarang tambah tokoh muda, ada ketua RT dan ketua RW. Bisa punya stadion San Siro. Ini bisa, ini saya hanya angan-angan. Salang Kuning besok punya pasar caprek umpamana. Unggal minggu pagi umpamana. Zaman lebih canyian di Gorontol, bisa ngalir ke dia pusatnya pakai musik. Jamun dagangan ambek aja silakan celem gendot, celem kolongok. Dan kan diumumkan sa desa. Kalau calling lewat RT, lewat RW, lewat kepala desa, Salang Kuning punya pasar caprek. Nu dagang urang dia kabeh.
Itu satu saat ya. Kita ini saya berpikir besok kita bahas lagi menjelang Agustusan kita rapat orang-orang yang ingin peduli untuk mengangkat salang kuning ya. Nanti Mas Edi sama Pak RT Pak RW-nya dengan tokoh yang ternyata luar biasa. Besok suatu saat acara lagi diceritakan tentang salang kuning yang lebih detail. Pak Ikun siap banget namanya tadi Paknya Mepe. Tadi kaulah ngomong Hono Coroko Doto Sawolo Podo Joyonya mau gebotong itu falsafah. Ketika ada carok, Hono Coroko, ada pertikaian, ada perkelahian, dua kelompok, dua pemuda yang sama kuatnya, Podo Joyonya sama kuatnya, tetap mogo botongo. Semua akan jadi batang, semua akan jadi bangkai. Maka ketika kita punya pertikaian antar warga, antar salang kuning ujung pamana ujung seberang sungai, jangan mau dengan pertikaian karena semua akan menjadi batang. Akan jadi batang. Dan yang terakhir tadi saya katakan indit bari jeung cicing cak takrib barayana lalangkah henteu ngalengkah eta naon maksudna. Ketika kedatangan pil-pilan, pilihan politik, pilihan apa-apa, jangan keburu kita keblasuk. Maka harus indit bari jeung cicing mah carana orang datang tapi dekat tingali, orang bertemu tapi tidak pakai jalan. Gimana caranya? Saya punya caranya besok. Jadi ketika ada pil-pilan ulah caweran teuing. Pamer kekuatan. Saya punya balad, kadieu hayang boga balad salawe, minta amplop 100 ribuan, 2,5 juta, tidak netes, itu dosa itu. Itu berbahaya. Makanya pakailah rumus indit bari jeung cicing lalampah henteu ngalengkah. Itu akan selamat dalam berpolitik. Kaulah, maaf, ketika serawung tingkat kabupaten, tingkat kecamatan, kaulah selalu menggunakan jurus berpolitik itu jurus indit bari jeung cicing lalampah henteu ngalengkah. Hayang salamet lain pak selamat, tapi ingin selamat saya gitu. Maka orang salang kuning besok jangan dimurah mareh. Datang diberi amplop 20.000, diberi minyak 1 kilo goroyok. Diberi sarimi 2 bungkus goroyok. Ulah gitu. Kita punya harga salang kuning. Harus punya harga. Ya nu ngarayu. Calon kepala desana, calon bupatina kasep milih kasepna. Henteu program itu salah. Hanya kayak kan nyaho kumaha ieu gitu. Jadi henteu rubuh-rubuh gedang. Jadi punya prinsip, orang salang kuning itu harus punya prinsip. Nanti harganya akan tinggi. Sama siga cawene, lamun ucakakakan seserina, anu gampang banget ngawe-ngawe lalaki, harganya murah. Tapi kalau diam, yang main matanya, senyum, itu larang hargana, bendrolna. Ingin dicoba sholat silakan. Aya cawene tilu sisi jalan kaulah liwat eta nu dua mah anu semangat teman kola milihna kanu pang cicing. Nah ternyata lalaki mah milih kanu pang cicing. Oh ternyata yang bertulang dan berdaging itu anu pang cicing. Nah anu gorowokan sarwal lagi disiwir-siwir. Anu celana lagi disiwir-siwir kayak itu. Menarik memang, tapi ogah untuk memiliki kitanya. Ya, anu alus mah lalaki mah hayang anu dibuni-buni neng kajeule gitulah. Neng kajeule nya Pak Saiman, nanti dibuka brah. Embungnya gila. Gitu. Jadi ke sana. Jadi kita pun jadi warga salang kuning harus punya nilai bargaining, bahasa TV-nya itu. Nilai harga. Terus harus kompak orang salang kuning. Ulah sekali-kali menyakiti orang salang kuning. Lamun dihiji disakiti, kabeh ngaroyok kan sieuneun kitu maksudnya. Harus kompak. Jadi antar tetangga pasea saeutik wawuh isu. Pasea Senin wawuh Salasa. Mau aya di salang kuning kalau mau ngadengin Jawa pasea kecuali aya dekat dengan wungkul pasea. Nah, pasea boleh pasea, suami istri boleh pasea. Tapi sekali lagi, pasea Jumat, Sabtu wawuh. Pasea wawuh, Minggu. Pasea Jumat, pasea Sabtu, Minggu wawuh. Ulah sweating maksudnya gitu. Makanya keleti orang diajar lain. Tas pasea, adu cinggirnya, itu wawuh.
Karena Pak Saiman, Pak Rakim, Pak Ibu, saya Pak Taryo, kerleting sudah diajari hukum. Umur 5 tahun sudah belajar hukum dia. Ingin tahu? Guspel. Pernah guspel? Guspel mah lamun kaula perjanjian di Pak Saiman. Di mana Pak Saiman boga pangan, ku kaula ditampel. Pangan lagrag bagi 2. Baheula mah pangannya paling pakel jeung kadongdong. Jadi dibagi 2-nya masih ngeunah. Ketika kesepahaman itu namanya kesepahaman hukum. Kamu nggak mengalami saya mengalami Pak Saiman ya. Guspel artinya. Ayeuna mau aya itu padahal bagus. Itu bagus, belajar hukum. Jadi nggak sepakat, kalau orang sepakat kader awal mengge pangan kudu dibagi 2, peprek gitunya. Ayeuna mah orang tidak terlalu eksis dengan hukum. Nu diomongkeun dilanggar sorangan gitu. Nah sakitu ti kaula ayeuna waduh geus seep ya takirna. Takir nu daun jeung nu bodas saroba eusina mah eta mah wadahna unggul jadi ulah terpantok ulah terpicu kana wadah. Jok tumpengna dibijegan ya kayak sesepuhnya Pak Igun. Kurang makan bersama nu teka bagi tumpeng masak makan dina kotak. Doana bersama-sama nggak usah pakai tahlil kita mah. Doanya doa makan bersama ya. Allahumma barik lana fima rojak tanah wapina ada banar. Berkah makanan ieu moga-moga menjadi berkah jeung menghindari urang karena asup karena api neraka. Sakitu selanjutnya acara hiburan semalam suntuk. Silakan yang musik, tapi wong KBG capeknya suntuknya sampai suntukan capek. Nanti dilanjutkan anu brit ini anu ilmu brit di sini. Kami dibagi-bagi langsung aja mesti berdoa ya. Setelah bermusik, sekarang sambil musik, sambil makan, terus nanti dilanjutkan di sini nih. Britma itu ilmu bukan ilmu judi, tapi remi itu re 2 mi tilunya, 2 tilu, do remi. Sakitu hampura kekurangan ini diiringi tumpeng nak mereka anu deket anu kabagi kabeh tumpeng mah jadi simbolis akhirnya gunung dipecahkan untuk menjadi kesejahteraan gitu ya. Jeung hampura pisan ya kaula ngumpulkeun jamaah koh anu gagabahan mun mah dikumamahakeun kudu dibere nasi kotak kumpul. Mohon maaf, hampuranya kita jadi sedulur kalau sedulur anyar di dieu nya. Mohon hampura. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Sok artis salam kuning keluar semua terus nyanyi.